undincede nam oku ozokuthetha apha kuncede nam. Uba ndingancedakala mna ngeke bancedakala abantu bakho. Wewe wedwa ke Thixo yazi inyaniso nothanana neentliziyo zethu. Thixo yedwa. Haleluya. Bandithathe ithuba ke bangcwele ndibulise kuba bonke abantwana bakaThixo. Haleluya. Ndibulise umoya oyingcwele khona ngaphakathi kwethu. Haleluya. Ake nimbethele izandla umoya oyingcwele. Andazi ke noba ukhona nomntu oshiyekileyo ngethuba u-MC Eliza angabe angafuna ukusabela into yoba ngoyena bani ke lo ome apha. Haleluya. Utata unothutha ke osindisiwe. Haleluya. Kodwa bendingathanda ukuthi ekusindisweni kwam kuyabaluleka ukuhlambuluka kuqala. Haleluya. Ekusindisweni kwam ndisindiswa ndinetyala. Icala ke ngolukaMagema. Haleluya. Icala lam ke kwakhe kwabulawa umntu nam ndikhona. Wabulawa lo mntu, kwadliwa inyama yakhe. Ndandiyinxalenye yokudla loo nyama yomntu. Sasela igazi lakhe. Kodwa ndafumaneka ndingenacala ndimsulwa ngulowo Yesu ke lowo. Haleluya. Andiyazi uba ubucinga uba ndizawuthini wena. Mhlawumbi nenkangeleko yam ibisithi kwala mehlo kakade. Ikhaya ke bangcwele lise-Eastern Cape eFlagstaff. Usisi wam lo. Ndinonkosikazi oyi-1 ke. Andibafazifazi. Haleluya. Uthixo ke engumncedi, sisaphila sobabili. Futhi ndiyindoda kanye ayikabini. Uthixo ke usandinceda nangendlela awandibiza ngayo. Kwakungakuhle kweyam impilo kodwa kuThixo ndilisikisa. Ndike ndayishumayela ivangeli eCruel ngolona hlobo. Bekukho abantu ebebesindiswa isikhathi singekafiki soba basindiswe. Bathi ngenxa yevangeli ndiyithetha ngemvakalelo, umoya oyigcwele ngekho. Kungenzeka njalo sendiqalile ukushumayela. Haleluya. Lento yayibiza ukuthi mandiyifake, uyayithatha okanye uyayiyeka. Bathi ndishumayela uYesu obulalayo xa ungakhange umamkele. Kodwa nto ziphazamisayo ngokupokotela.
Ndakushumayela lo Yesu njalo until kwafika izwi kum elithi namhlanje kungashumayeli. Ume phambi kwebandla ucele uxolo phambi kwebandla ngoba kunabantu abangasakhonzi kakuhle ngenxa yakho. Abazalwane ke ngoba ke xa bebuva into ethethayo abazalwane abanandaba ubuthixo yena uthini. Andazi noba ndiva nabangcwele. Bangabuva abantu futhi abantu bakubethela izandla ngezinto ozithethayo. Kanti uthixo yena ufaka u-X. Yandenza loo nto into yoba ndizidele ubumna ndibe phambi kwebandla. Ndibeke into ethethe ngumoya oyingcwele kum baphakama abantu more than 5 bathi tata ndingasakhonzi kakuhle nje ndiyayibulela ukuyithethe le nto kungenxa yakho wenza u-1 no-2. Le nto ndiyithetha kamnandi bekhona abantu abangayigcina apha phakathi kwethu. uThixo ke esimkhonzayo uthi hambani nivakalise indaba ezimnandi. Yabuya ingqondo kum ethi likhona ixesha apho uYesu abake bathi abakhonza ngomthetho babona abantu abazizoni bengenokubona ubukumkani bamazulu. Kanti ubukumkani bamazulu buhambele kwaba bantu babonwa bezizoni. Lukhona uhlobo lomuntu ongasondezwa ecambi kwakho embi. Kanti usondezelwa wena into yoba uveze uThixo kuye. Nawe xa uluza ifocus wena yento yoba lo muntu ndimakhele ebuthixweni kodwa ulandele izinto azenzayo ube sowuma ngazo epulpit, ufailile ekumrepresenteni uKristu. Obvezanga uKristu. Yandenza loo nto into yoba isimilo sam masiqoqeke ndikwazi mandikuthethe ebantwini bakaThixo ngoba akubona bam ngabakabani ngabakaThixo. Sake sathi sishumayela kwenye indawo, sishumayela sehlangana nabanye abazalwane yangayiyo le nto esiyithethayo. Ayabikho i-order ebandleni. Yayi-disorder yokuthi akukho MC oma apha ngaphambili. Simiswa ngumoya oyingcwele. Asuke ndingazi ke noba mhlawumbi u-MC usube uthathwa ethaveni akanawo nomoya oyingcwele. Yashumayela incebo yathi ayinobandla lazifebe eli. Kwafika into ethi kumtshini ndandike ndasisifebe nam. Kodwa uYesu akasonyanyi isifebe. Uba wakwazi ukusifikela esindim esikhona apha kuthi uthi sawuphuma sibone singamkelekanga ebandleni. Sathani nomzalwane make simlinde emnyangweni wetente. Into enayo ke ngelishwa zange siqaphele kanti uzosivulela wakho umnyango ngemva. Emakhaya ke kule gadi ezikhona wajaba ucingo ophuma emazantsi egadini akaphindanga wabuya. But abazalwana mabayilumkele into yokuthi ikhona into ibike yathethwa apha emini ekuthiwa kwakwesi sibaya sinye zikhona engezona ezaso esi sibaya. Ufuneka iqiniso bagcwele silithethe njengoba linjalo ngenxa yezwi lenkosi. Alitshintshi lona futhi ayidala ukuthi into yoba xa ndithethe iqiniso ndibe ubuso bam bufuneka busangane kuze kukhombise into yoba ndiserious kangakanani ngoba akuyona eyam le. Haleluya. Eyona ndawo endiza kuyo ke bagcwele
indaba yokuthi ivangeli elingenasimilo alilihle phambi koNkulunkulu. Ababecinga babakhonza ngokomthetho bababeyona babona izoni ezibathi utheni umfundisi wenu esidla nezoni. Yena akabona izoni, ubona abantu bakhe abasifikelele into bacabe naye baguqukile. Hallelujah. Akabalandi ngezilando. Amen. Now ndiye ndifikele into ethi if ndithi kanti thetha ndithi ngenxa yezimo endisibona emntwini ndibe sendisiye evesini vele ivesi likhona kodwa kuthi uthi andikabi nawo umqondo wokwakhela umuntu kuKristu. Hallelujah. Ndinomqondo wokukhulula izinto umuntu azigqoke ngoba engazi. Amen. Now uKristu ke ngoku uba sesifikelelisa ekwazini iqiniso lakhe kulapho umuntu afikelela khona ekwazini ukuthi kukhona okunganifanele khona okufanele. Amen. Uyakwazi ke ngokukohlula sizawudile icebo likaThixo ngenxa yezinto esizithetha zilingekafiki ixesha. Amen. Ndiyakhumbula into yoba xa efika emtshatweni emsithweni womtshato uma wakhe uyamazi into ikhona into angayenza ngokuphela kwewayini. Usegijime eyothi baphelelwe yiwayini. Vele ke kade iwayini ibifanele ibiphele ngoba ibiphuzwa ngabo. Uthi yintoni na enam nawe mfazi ngoba isikhathi sam asikafiki. Ngamanye amazwi zikhona izinto esizileka ngokwazi sibe isikhathi sikaKristu singekafiki. Amen. Kunezinto ezidla ngokuthethwa kuthiwa kukho abavangeli. Ndiyabele kuni bavangeli ngokwexeshana nindixolele. Izwi lenkosi sithetha indaba ezimnandi kodwa kunento evamile ukuthi umvangeli hayi ukuthetha kwemvangeli. Unganibuza bemnye into yoba ngophi umvangeli wako washumayela inhlamba. Akekho. Ngoba ubuza uthetha ngoPaul kuba Korinte, uPaul wayereplya kwincwadi eyayibhalwe ngamadoda. Ereplya kuyo into yoba baxeleleni mabaziphathe ngohlobo nohlobo ndivile into yoba abanye benu benza oku noku. Hallelujah. Igrace bantwele esifakwe kuyo yiyo lekufuneka siyivezile ikukulunga. Masibambaneni ngezandla sibheke kuye uKristu. Sisonke. Amen. I know inyoba ukhona umvangeli mhlawumbe ongakandiva into yoba ndithini. Mhlawumbe uzothi xa usondivile uqonde okwendikuthona. Ibandla ukuze lime alimi ngoba siqala nto thina kodwa ibandla lima ngoba sonezelwe kulo. Hallelujah. Ndiyakhumbula uba uPetro wayengumuntu oligagu kakhulu. Wake waligagu uPetro kanti akakaguquki. Ukhona amen kuloo ndawo. Wanentshisakalo uPetro yokuthatha izinto kanti isikhathi sakhe akakazazi into yoba akakaguquki kwayena. Le nto yayithetha uJesu uthi njonga Petro wabube ndinithandazela ndimbona uSathane ubenela njengegqolowa
uguquka uzubathandazele abafowethu. Lethu ithathe emveni kwesikhathi beyaphila. Ngoba kashumayelanga guquko bukubo. Konke uthe ndilandele ndizonenza abanomi babantu. Yingakho bathi xa sebexoxa bona bafuna izinto ezibonakalayo. Benokuhamba nayo njengoba yaqonda uba inzuzo ikhona apha. Xa sekuthethwa izinto engathi ziyakukhupha enzuzweni ebonakalayo, bathi kungoba kanti thina sizofumana ntoni. Usethi-ke yena okungakwazi ukwenzeka kubantu kunako ukwenzeka kuThixo. Kunezinto esizithathe esazibeka phambili izwi kaThixo sabeka emva. Bathi sithetha ngalo. Haleluya. Iyayidala ikreki indaba yokubeka izinto zethu phambili. Izwi kaThixo sibeke emva. Ngoba yonke lonto idala ukuthi sibe nezinto esizakhayo ziphele ziwudethe umhlambi kaNkulunkulu. Ibandla liphele selingakwazi ukohluka phakathi kwebandla likaKristu namasonto. Make ndiyibeke ngabo kanjalo. Ibandla likaKristu ufika amasonto ekhona wayengena kwizindlu zezikhungo. Uzuqonde yakhe into yayohlukile wathi xa ingena phakathi kwabo kuthetha amadimoni kanti iminyaka bebekhonza bakhonza namadimoni futhi azithulele zahleli. Sohluka phi thina? Sifike sohluke phi? Ngoba noma singayithetha lenyaniso kodwa uba simane siyolanda izinto zaphanga phandle sizozi-eda ebantwaneni bakaNkulunkulu ngeke bayithole leNkulunkulu lenkululeko bayibone inkululeko. Ngoba bazobamba izinto abazimiselweyo. Ithi iBhayibhile lesiXhosa lithi okhonza umthetho uqalekisiwe. Uhamba nomthetho ukwazi kohlula phakathi komthetho. Ngoba noThixo xa isethetha ngawo umthetho kaMoses ngokuthi ngokaMoses akasifaki yena. Masiyiqaphele indaba kaKristu bangcwele. Uba sike samshiya emva yena singambeki phambili sihambe ngezethu ingqondo, zikhona izinto esozikhetha apha ngaphakathi sizibone zilungile zibe zingafanelekanga. Asiqali ngento zokugqibela. Haleluya. Amen abakhona kodwa ningaqhubeki ngenxa yami bangcwele. Haleluya. Sonke sisemzameni wokuthi sibambaneni ngesandla ukuze umhlambi lo siwulinde kahle. I know intoba apha bakhona abakhonza once a year. Kodwa ndicela ukuthi kusukela namhlanje mayiphele indaba yokuthi hayi ndawuya kwiinkonzo zePasika kuphela. Ezuba bekuthetha apha emini eyethu iPasika sesayihlatyela. Asinasikhathi and uyesu simkhonzayo abohlulwa iholide yebekwe ngabantu. Kunabantu abathi asikhonzi ngeenkonzo zamaholide wePasika kodwa bayadla badla ukudla okukhethwe ngabantu abangakholwayo abababesezidate. Babelani baqala apha kule ncwadi xa kuncedwa ngumoya kaNkulunkulu akhona amavesi akhona apha batsho ngeke ukwazi ukuthetha ngawo ebantwini. Ngenye ixesha funeka kulunge wena
ngenye ixesha uThixo ukuxelela ngesizathu somzalwane nendaba azohlangana nayo akathi ishumayele. Haleluya. Kunento amadoda azoyazi ezothetha ngayo phambi kweHezekiah chapter 2. I mean chapter 22 ukuya phambi 23. Hayi uNkulunkulu uthetha noHezekiah uqobo. Akathi lento makayoyithetha. Ngoba uthetha ngaba bantu nineni ngabafuniyo elibabona befonelwe kuba bayochabalala endaweni yokusindiswa. Thetha ngolohlobo labo baba. Uthi into abazohlangana nayo kwezanhlanga baluhlobo oluthile ababantu. Ndiyayikhumsha njalo. Haleluya. Le ndaba ithethwa nabani? Nomprofeti akuthiwa makayoyishumayela. Kodwa kufuneka ayolumkisa lo muntu okanye ababantu ngale nto yoba luhlobo oluthile lwabantu abazohlangana nalo. Amen. Ndiyathi uphuma buncobo. Amen. Ikhona into endichukumise kakhulu le ndaba yesibindi nenyongo. Yashumayela bakhalo mama unkosikazi wami wayekhona babekhala behuqa ngezisu. Yabona ke uzoshumayela nokushumayela ubone attention yabantu usube ne-confidence wena uzibona ukuthi ndishumayela. Kanti inyongo ichithakele esibindini. Idalami lihleli ngokuba khalayo baphukelezayo lihleli phalathula. Xa kuvala inkonzo kuthiwa amen waphakama ukhehle waphuma. Uthe emzuzwini ndafumana ikhole ethi utata uyakucela. Ndiyabazi mose lo muntu uyandithanda, obviously khona into azoyithetha nendincomayo kule nto bendiyithethile. Uba ndifika wandihlala phaa. Ndafika kwayena sengenguye lo athinyana. Wandihlala phaa kwethi. Ha, aqala noma kuthena ndaziva kamnandi. Wathi jonga apha. Ungazoyishumayele ivesi uyishumayele abantu ingakuncedanga wena. Phuma uhambe. Akabikho nenhloko, phuma uhambe. Ndihleli ngasemnyango kodwa ukubheka emnyango yaba ngathi ndihamba 20 meters. Kwaphithana imilenze kwamnyama emehlweni. Ndaba ngajonga isithi sobabini. Akekho omnye umuntu oyaziyo lento. Wandifika unkosikazi masihambe sigoduke. Apha endleleni uyandincokolisa xa ibuza mna ndiyasabela. Andimvuba uthini. Bandifika endlini ndiyongena ekamereni ndikhulula ibhanti ndijula apha ndangena ebhedini ngokwezihlaku ilanga liyatshisa. Ndandizixelela into yoba lo mina andiphindi ndiye kwatata ungayo ndisayinile. Zange kuphele nesikhathi esingakanani uba i-30 minutes yaphela. Ndazunya ngobuthongo. Ndaba ngathi ndilayitwa esiphongweni ngethoshi. Kwathetha izwi elithi unceda wena. Ndabuyela kum ndakhangela kum. Ndahlola mna into yoba loluphi uhlobo endinceda ngalo because andazi isono kum. Kwafika imiyalezo emibini ethi kwa unkosikazi wakho babengithe nathethisana aze athi uxolo ungathi wena ndikuxolele awukalungisi. Ndixelele iingcinga zakho uvuka ekulaleni ngesecond. Zihamba ukulunga. The second day one, uvula amehlo. Andikathathi ngeminute, uvukile. Uvula amehlo nje xa uthi phapha. Zihamba indlela zikaNkulunkulu.
Never. Ngoba into enzekayo kunomuntu ombeke enhlizweni yakho ongamxolelanga. Kufika yena kuqala. Kuvuka inzondo kuwe. Ucabanga ukuthi leli phezulu zoya kulo. Bathi ngizothetha ngedemoni eziyi-18 esihlala nomuntu kodwa azikho kulo. Ngeke zibekho kulo. Ndiyakarata ngaleyo into. The reason why zingenobakho kulo ndikuKristu Yesu. Nephi bathi kuyabaluleka into yoba isifundiso sokwazi iqiniso lokuba xa kuKristu Yesu kunezinto eziphanga phandle ongafanelanga wena zikuchaphazele okanye uvele kuzo, hayi ngoba wena unazo. Kodwa ke seyiyoba ibonus into yoba wazi into yoba ndiyavela kule list mandilungise. Haleluya. Ukhona ongandixelela into yoba izono zomntu zingaphi? Ukhona ongandixelela? Ukhona ozazi izono zomntu bazingaphi? Uyazazi zakho kodwa izono? Mna ndiyazazi zakho bazingaphi. Ezakho? Ndiyazazi bazingaphi. Ngenxa into kuKristu Yesu awusenaso isono. Isono somntu bazalwana siyi-one. Kukungakholwa, kungabi naKristu. Andikhathali nento yoba ungayiqukelela iSunday yefikayo ube khona wena ukhuthale. Kodwa uba uKristu Yesu awunaye unetani. Nokhona abaphakathi kwenu nothi ngisenkonzweni yePasika kodwa makayazi into yoba kufuneka abe noKristu uYesu. Ondivumayo phambi kwabantu nami ndovuma phambi kobawo. Ondivumayo phambi kwabantu haleluya. Basibuyele ke ndibe kumnwe kule ndawo ebike yachathazelwa kafikanga ndimincile ngokuthi fika. Intena niyancisana bagcwele nina futhi ke ngoku mna bazalwana ndiyagcina namhlanje kushumayela xa ningekayilungisi le nto. Ngeke uyibuze wena. Umuntu ofana nawe ngeke uyibuze, uyayazi into endingayithandiyo. Uyabona sizawubhaqwa nekhala inxilongo silibele ukudla. Izwi lenkosi lithi kwa ukuthanda ukudla oku sisithixo. Size sithi siqophisile phambi koThixo ngoba uThixo sube khona xa sisithi ngo-10 okanye ngo-9 siyaqala. Kodwa thina siyoqala ngo-11. Lo mntu esekufuneka edlulise imessage ngoba ukukhonza uThixo ayikogida. Awungeke uzugida ungabambanga nto. Lento idala into yobagida into ephuphuma kuwe ngaphakathi. Haleluya. Isikhathi sasekuseni asiqalanga ngesikhathi. Iyayazi umuntu ngamnye unengelosi yakhe emmeleyo emazulwini. Okwesithethe apha kuyaziwa apha.
masinqophisa amazulu ayajabula. Andike ngokuwona suba esazi into bathembekile asihlala kwiposition ebesithe sohlala kuyo. Uma usithi uzohlala kwesi situlo ufika sekhona umoya ingcwele ehleli kwesi situlo. Ngoba ulungiselela wena. Bantwana masingabi ngabo abathethi bezwi, singabi ngabo abenzi bezwi. Sizawulahlwa. Sizawulahlwa. Nayo le ayiqalanga ngo-2. Qale ngesikhathi sabantu. EsikaNkulunkulu besikhona. Qale ngesabantu. Hallelujah. Because abantu babeke izinto zabo phambili. Hallelujah. Ewe kaloku silungisana kanje indlela yokwakhana ukuze sikhuthalele ukwenza inyaniso. Amen. Ngicela isiyofika uba ndiphathe iBhayibhile andizoyibona yonke le nto ibekwa lapha. Hallelujah. Ngicela nje umuntu ozondifundela phaa kweYezekiel chapter 8 from verse 14 uzofunda nje verses 2. Wabazulu uzondifundela uverse 14. Ngokhawuleza. Ngokhawuleza. Yezekiel chapter 8 verse 14. Ngigcwalisa mntakangcobo kulento ukuqhubeka nayo. Lento buyirevila ebandleni ibaluleke kakhulu because abantwana bakaThixo bangena ezintweni bengazi. Abe ekhona amadoda amisele into ba makombule ezi zinto ukuze abantu bazi. Benzathethi indaba yokuthi akhona amavesi ngokukhulu enkosini abantu ba yabona ke apha ayonto engayishumayela noyishumayela etena qobo umthela nqa umzalwane oshumayela ngalento. Amen. Ndizoyichaza ukuba yinto awaphi lo mavesi. Amen. Wake wathi komnye umzalwane kayithetha wathi kunapostolo wathi ebantwini eshumayela abantu bagijima baya ngaphambili beyophakamisa izandla eshumayele ivesi elithi abanye bayawubhujiswa njengamasiba wabo. Ndithi wayelishumayela ngoba enemvakalelo yokulishumayela, kodwa akazange liqike into yoba uThixo akazange alamkele. uYobhi wayenabahlobo abathathu ababe very close kuye, kodwa wakulala ekhukhweni lokufa bamombulela izambulo ezinkulu. Babona umuntu obethwa nguThixo
Ingakathi xa ithethela athi ndoske ndithule ndithi twaka. Uma soyilandela indaba yabo kulasiphezulu uthi uThixo nina lithethanga kakuhle. Ngesicaka sami uyophi. Kwavuka umfi wathandazela abaphilayo kanti ngabo abafi. Obegula wavuka wathandazela abantu abagulayo bengazibona bayagula. Ngoba bathetha amazwi amakhulu bethi basuka kuThixo kanti uThixo uthi no. Uthando lukaThixo olabhaptizo lenhlupheko. Uthando lukaThixo lungakufaka kuhluphekeni. Ingoba kufuneka wena ukwazile uku-advise abantu abahluphekileyo. Ayikho into ongayithetha ngomuntu ohluphekileyo ungakhange uhlupheke. Hallelujah. Kaloku kunoLazaro ekuthethwa ngaye unozilondana. Yayiminyaka emane yohlala esangweni lala ndoda esiswini. Inako konke. Umuntu ongayaziyo inhlupheko, umuntu ohluphekileyo ngamasi. Ngoba endaweni yentoba akuthengele i-treatment yokuhlamba isilonda, i-saffron tontoni, zonke za liquid. Kodwa waba nobuhlobo nezinja, izilonda zakhe zahlanjwa lulwimi lezinja. Hlobo luni loThixo omvezayo ummelwane wakho. Ebandleni bajwayele ungangeni umoya wecrack. Thetha ukuba siyavumelana uba eli libandla likaKristu. Ngaphandleni kobane lethu. Haleluya. Ubane lethu sizoyazi into ba siyaleziwe ngeswi. Nibe banye. Nibe tethonye, nibe ngqondonye, nibe moya mnye. Hallelujah. Language yabantwana bakaNkulunkulu iyi-one. Nawe ingathi uphiwe okanye uvelele kwabanye. Yehlika uthwane phansi. Makungabikho ukusunduzana. Hallelujah. Akusona sethu esithembe sesomnikazi. Safelwa. Ingabathi uPaul xa ithetha pha kwabaseFilipi athi ningasunduzani. Ngoba yena Kristu waziqondotha ngentobeko. Akazange kubange ukubangisana naye uNkulunkulu. Elapha emhlabeni. Ipride ke ivuka kuthi singamadoda. Ngoba sinevangeli yasemqamelweni. Adiyazi ngithethiswa intoni le. Ivangeli yasemqamelweni. Amadoda namhlanje anemilomo elusi. Ngoba uba ibetheke kum ayikwazi ukuza kum. Izofika ithethe emqamelweni. Umoya ispirit banadoda nandoda umyeni kaJezebel. Kubani igama lakhe? Abiya. Ubani? UNahamani. Ahab. uAhabi wabuya emasimini equmbile akadla nokudla waba ngathi umfazi emcenga ngokudla
hayi ayidli lokudla ngathi iqumbisa isimukuthu ngoba yazi into yoba izothethelelwa ngumfazi. Uba seyithetha eyona nto eyihethileyo uNabhothi uthi vimbe insini yakhe uthi umfazi hayi thula wethu yityawo sakulungisela yonke le wayilungisa umfazi. Ibandla lingaba stable ngolo hlobo ubangaka thina madoda singake sibe nale nhliziyo yokuthi hey umntakwethu khangalile kodwa kulungile ndizumncama so hamba naye uzohamba ayibone le nto yoba nansi le nto ithi haleluya ngaba kungakuhle kwesibalitha abantu banayo ingqondo uba uthetha apha epulpiti ubhitha bayakuva abantu bahlangana. Ngicela ufunde khani mnika uBob ndenze uba ushumayele wena andizuvutha ndavutha kakhulu. Yabona ibandla uke lafakwa lanyumbazwa lakitazwa ngesizulu ukuvutha lizavutha tata wami lingabambanga nto wakubuza uba ukhalela ntoni noma ungathi into yini ukukhalisa uzothanda ndivumo yoyigcwele besithini igama xa bephuma beshiya uameni njengetshepisi umntana esikolo xa izitshepise athi xa ingene eklasini ayincamathisele edeskini ayishiye kanjalo. Bantu abangafundisekanga bayavutha kungekho nto bayibambileyo. Funda ke andizuba kude kakhulu kwezi zinto bekufundiswa ngazo apha. Funda nawe uyafana nanawe. Ezekiel chapter 8 verse 14. Wayesengiyise esivalweni sesango lendlu kaJehova. Ondisaphi esivalweni sesango lendlu kaJehova. Elingasenyakatho bheka napa abesifazane behlezi belile uTamuzi. Abesifazane bentanjani? Belile uTamuzi. Nini ke abo ngoba nikhawuleza nililele uTamuzi ningavuthwanga. Niyakhawuleza uvutha kanti nivutha nje nikhonziswa isithixo. Athi suka kule nto umntakaJobo indinike ngumvusi wenyamazana yitsho. Wayesengiyise esivalweni sesango lendlu kaJehova elingasenyakatho. Bheka nangapha abesifazane behlezi belile uTamuzi. Wathi kimi wathini? Uyakubona lokho wena ndodana yomuntu na? Uyakubuya ukubone izinengisi ezinkulu kunalezi. Kunezi. Qhubeka. Ngasibasiya emadodeni ngoku. Wayesengingenise egcekeni engaphakathi lendlu kaJehova. Bheka ngasemnyango wethempeli kaJehova phakathi kompheme ne-altar. Kwakukhona kungathi amadoda angama-20. Nahlane efulathela ithempeli likaJehova. Kuvela bani ke ngoku? Amadoda. Sithamba sivelayo. Uyabona kula list yapha? Siyavela. Make nihlala apha nami. Ngoba iyandifana. Khawutsho kwenzeka kanjani? Ubuso bawo babubhekene nempumalanga. Babheke empumalanga amadoda. Ekhonza ilanga. Amadoda agqwethekile. Endaweni yokukhonza uThixo akhonza ilanga. Kunezinto esizifake emandleni ezililanga azimzukisi uThixo kodwa zisukisa thina. Ahamba lamadoda ukuyishonisa nje
Kukhona baba uba inkomo uyezekile uyabona amadoda akagqokanga. Usuke ethena umuntu ongagqokanga. Ubizwa ngoba yini lapha kwaZulu sithi emapondweni kuthakatha. Ngamanye amazwi ligqwirha. Ngamadoda ayingamashumi 25. Ingakho uKristu thina singamazi ukuthi wazalwa nini. Lo kuthiwa Christmas wabu vele pha. Nina niyathatha niyohlobisa, sibe niyafaka, yababona laba bagqobozela izilwebo emakhaleni. Asithi xa bengayazi inyaniso azaguquka sindiswe ubheke etshabalalweni. Hallelujah. Uzuthi xa kunesikhathi ubhale pha kuGoogle uthi the Queen of Babylon. Onesikhathi sakho nje. Okanye ungathi the Queen of Jezebel. Abekho Jezebel apha phakathi kwenu. Kodwa kuyabaluleka nazi into yoba yayini uhlobo olunjani lo muntu uJezebel. Hallelujah. Kubalulekile into yoba sininike le information. Yona information izonitransforma. Ngoba kwezinye izinto singena singazi. Bathi yonke leyo nto ayithi ukuthi uKristu uyohluleka. Hallelujah. Masibambaneni ngesandla abagcwele. Siye kubo kumngani baba Zulu. Uba kufika isikhathi sokuthi mntakadladla basi adazi ngesizulu. Kodwa lento yokuthi senza njani? Siyathathamisana ngesikhosi. Uba siyathathamisana sekufike isikhathi soba sithathamisana. Kodwa ngesikhathi singekafika isikhathi besithetha ngendlela efanele. Kodwa phakathi kwami naye ukhona lokufuneka ethathamise omnye. Ndifikelela nini ekuthini base ndiyakhathala ngokumthathamisa. uNkulunkulu engekazo. Hallelujah. Naliphe lizulu ndilinika abantu. Ngoba uKristu uye khapha kuYohane uvangeli chapter 17 verse 17. Bake sive pha 17. Lebophe kabato li bobi ge aliko
apha lona usuka emazulwini kahle kahle sikwimvuselelo uma sikwimvuselelo tata wam sikunalento ethi kufuneka sikhonekthe mna nawe kodwa bonke bahlangana ungazuyenza imisteki yokuthi xa ubheka uthola ukuthi akahlangani umbone njengongalunganga. Eyona nto exhaphakileyo phakathi kwethu sibona umuntu onuka isono kanti bekufanele into yoba wena ukhangele kuwe yini likwenza into ukumbone enuka isono. Lo Yesu kuwe uyohluleka. Ingabe bathi uzothola into yoba noba sihlangene umoya ukho yi-one. Sisidokile ibhluka sibizwa ngosuka baba kodwa siyahleba. Izwi lenkosi lithi xa uthe wabona umzalwane ayikathi into yoba ayingomzalwane. Babe kakuhle lithi xa uthe wabona itheni iBhayibhile uwena ayikabi kathi niyohluka ayingowena. Esona iyabona uyesu into yoba usenalo lothando lento yoba noba esona kodwa ngumzalwane wakho. Ewe kona uziphethe kakubi kodwa isenguye umzalwane. Iya kuye ninobabini umbonini susuka kuwe uze kutata ushiya owonileyo engayanga kuye ngoba xa usuka wena ubonileyo uza kutata uzodyobha utata ngento oyibonileyo. Now ukhangela isapoti wena into yoba utata zelithi xa niyidiskhasa le nto niphume nento eyi-one into yoba lo akasafanelanga ufanele ukusikwa kodwa uyasika awuyanga kuye uyokumlungisa. Yingako wathi uYesu xa iqhubeka ethetha athi yiya kuye ninobabini uthethe naye uba ethe wedlula apho uye kuye ke ngokowesibini okanye bathathu nikwazi into yoba nibuyele kuye. Uyayibona uba yiprocess le. Uba idlula apho seningayisebandleni isangulo Yesu lo onomonde ngumntu wakhe. Lithi ke ngoku apho ndohlula khona kokugcina uba nalapho ephika wena mthathe njengongathembekanga kuwe hayi kuKristu. Sumfaka uKristu okungathembekini ngoba yena ubemazi into yoba ngomso uzogaxela esonweni yena bengazazi. And thina sinengxaki yokubona impondo kodwa isiqu singakhange sisibone. Ndichaza ukuthini? Sohluleka ukubona isono singekenzeki. Zesithi xa sesenzekile uthi kudala kakade ndambona uba kakholwa kwayena. Ibandla make libuyele kwimvuselelo yebandla. Make libuyele kwimvuselelo yebandla. Ligcine umyalo wenkosi hayi ivangeli yomklabelo.
the praise to bangcwele. Sineminyaka uthatha umhlana sihamba sobabili. Sike sithi xa sithetha sithi uba ebengekho Yesu lona kum okuwe ngaba mna nawe asisafani ngoba unazo ii-characters zabadlamini ebezingafela nam ndinazo ii-characters zasemantusini ebezingafela but sinento esihlanganisayo liyaphuma igazi lemfuza kusishiyeka likaKristu phakathi kwethu sobabili. Hallelujah. Sika sihlala sobabili izinto esike sizithethe sobabili iba ngathi omunye umuntu angathi ngomso hayi ngeke baphinde babulisane kanti sukuba sakhana sobabili kufikela kuphela. Thatha ifowuni nifonela umntana wethu xa uresponda njengalo ndimaziyo. Into ebalulekileyo bangcwele uba singagcina le nto yoba noba ungathiwa tata wam uba ubundimoshe kangakanani kodwa xa kufika ozohleba ngawe kum mandingabi nento ethi kakade bendimoshile nam mandikukhusele khona ukuze sivala umoya ongendawo. Vala ngakuwe kungangeni moya. Imekephini kumzalwane uvale. Akona ukwakha ibandla ukuhleba kodwa kukuphitha endodana iyanhlukwana ebandleni uluthaba levangeli. Funda bagcwalise ngeqiniso. Bagcwalisa ngani? Ngeqiniso. Kayiphinde mali kawunyisa ivolume. Bagcwalise ngeqiniso. Bagcwalise ngeqiniso. Ithi neXhosa. Bagcwalise. Bagcwalise. Okay, ithi neXhosa. Bagcwalise ngenyaniso yakho. Lomthandazo ngowenkosi ibhekisa kuyise ezizinsuku zayo ebala into yoba liyaphelela ixesha phakathi kwabo kodwa lithi izwi wema wathandaza wathi bagcwalise ngayo inyaniso. Qhubeka. Izwi lakho liyiqiniso. Izwi likaNkulunkulu liyini? Liyiqiniso. Njengalokho wangithumela ezweni nami ngibathumela ezweni. Njengoko wandithumela ezweni nami ndenze njani? Sithunywe mbani? Sisithumile? Asisithumanga. Ngingako mfowethu kasifike ebantwini sazi into basenze njani? Sithunyiwe. Xa uthunywa nguNkulunkulu usabela ebantwini abarongo. Uba uthunywa nguNkulunkulu waphinde uyosabela kuye. Indlala yakho ayikwazi ukuthi ubuqola abantu bakaThixo. Qhubeka. Ngiyazidwelisa ngenxa yabo. Ukuba bagcweliswe nabo ngeqiniso. Aceleni laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo. Savela nathi. Noma sasingekho kelaa xesha kodwa savela nathi into yoba sathandazelwa. Ngoba ubizo silusabela. Sishumayela nini indaba ezimnandi? Uyazi xa abantu ongababuza one by one apha abangaphakamisa izandla bangakuxelela istory esiyi-one kodwa besuka kwi-churches ezi-different. Athi mna bendineminyaka thile ndahlangana nebandla
Bendineminyaka emihlanu ne-10 ndingasakhonzi ngenxa yento yoba ndisohlulakala zizinto ezimiswa ngaphakathi. Uthi uKristu xa ethetha uthi thabathani eyam idyophe. Yenze njani? Ilula. Kuyabonakala into yoba njengoba ethetha laa nto zazikhona idyophe zazikhona zazinzima. Kwakunzima noba bazithukumise aba bagqoke impulapula. Ubonibonile ebusuku bendifike egqoke ntoni? Impulapula. Uthi aba ezi zinto abazimisayo bona kuqala kunzima noba bazithukumise ngowabo umnwe. Ibandla malithethe ilanguage eyi-1. Umzalwane osuke eRhawutini ozoshumayela eMaritzburg makashiye bese ibandla yokuvuselela ibandla. Bangabi ngathi ufika phakathi kwababhali nabafarisi. Ngoba babesithi enkosini into ngathi inkathi khawusivuselele. Uba senze thetha into ezingavumelani neyo nabo. Babuza into yoba bayamazi ungubani kakade. Ubezalwa ngubani? Ezi zinto azithethayo zithathaphi. Ngoba akafundanga nokufunda nje siyamazi. Sazi nonina noyise nabantu babo bakhona abaphakathi kwethu. Ebengubani kakade yena? Le nto yake yenzeka nokuprofeti uJeremiya. Kubekho amadoda athi ubethethe kuwe lo Thixo besiye phithini. Bethena zathethe kuwe. Ungubani wena? Athe siza aphungela amadoda athi masimenzeleni yeleke siyazi bakazophela into yokuthetha. Ingxaki kudala yabakhona emadodeni. Kodwa hayi la. Hayi not. Hallelujah. Anilulo nohlobo elujonge eMpumalanga lukhonza uThamosi ni. Kodwa ngumyalo wesilumkiso okwazi into yoba bakhona abake bajonge elangeni bakhonza uThamosi. Hallelujah. Ngicela nje umntwana ukufundela nje kancane ukuthi uzohlala phansi. 21. Ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe. Ukuba nabo babe kithini ukuze izwe likhole ukuthi wena umthumile. Lenkazimulo ngiphe yona ngiphile bona ukuze babe munye njengalokhu thina simunye. Yebona iyaphindwa le ndaba yobunye. Simvisa kanjani uKristu bangcwele xa singekho banye? Endebandleni ingabikho uthando lwe-groups. Yayala njani? Ibandla lingayenzi imistake yokufana nasemasontweni libe nothando lwe-groups. Ndike ndimve kwamanye amasonto kuthiwa nakwi-packing yezimoto kunohlobo nejudo oluthile lemoto elumiswayo. Ngeke uyopaka i-SUV uyoyipaka ne-TES. Endinokuhlala siyakhuphisana. Jonga nesunti, jonga nesihloko esigqokile udala. Yabaqwela. Awuvimnandi into yoba uke ugqoke nje